ase kaunti ya Nyamira magega yabarokigwa abeskuru yobobundi ya Nyamira National Polytechnic gukora kurobekana matuka makaetire igoro iye para embe amona maganiande aho ritukulia lero nigo ababwatani be kaunti eyo banyako bakuru bukori guciase sukuru eyo ase banyako bagochaka murobuli bwa Croatia para ase chinze mecho munagutumanya omuliki tofatigadi December. Amatuko amake maega yaborokiwa abo bagosoma ase skuru ya Nyamira National Polytechnic gosoka ase para erio korobekana ni gorero eserikari ye kaunti ya Nyamira bachaka koroisia epara Kukwana na getembe ni goyo tenenerete okoroisi wa wechipara ase serikali ya Nyamira otebire serikali ya Nyamira nigo yasirire egetambokero ekeiga asokura konya omuchando oyo bana gato tekiya ndeke na gateba ta gotiga abana basumbuke nere kabwate means program neto bwata genda tegana governor koro ku integrated roads agenda kurbumwaga moya chire nyamaya ya chire mekenene neregenderete lakini wana gavana tata na turamnyoka gaiga as an emergency ensema yaye omo MC bwe wodi eyo yaitibo la Mexiquea unyanja nigo ateba egetambokero ekyo nigo yachire asobwango maiga yokubwatirana okuya korwaso mubunge North Mugirango Moske Joash Nyamuko aboigo mugavana Nyaribo asasabire abantu koba abatwereru igoro yokoroisiwa wechipara okoba asebono ebiragitani gobere ase wodi ya Bokeira twakorete consultation no mujumbe Joash Nyamachi Nyamuko toka consultant no mugavana Amos Nyaribo erinde tubwaterane bunabarai because para teri ya MCA teri ya muchumbe teri ya mugavana na inchina kingote y'abantu baito n'amagoso asabete onye notice yewe gumapema bune pare yune bwato mochando totekia tu une tu atekiri tukoria rero yogotume biragita birosi kangonde tayo tubute togo gituma na tarase wodi itibo korore bibanda birororo na sangino na muraba basambire tuchipigipigi umuchumbe nante bibuna ngoba goreta tore chipigipigi ibere erinde banyara gosukero obugima bwabo abantu baitu babaremereri ebiragita boniga birase wodi ya Bokeira bikorbokeira biche magwawa bikojugumagwawa bimaye gocha itibo erinde tobabaremereri kero mwe MCA nera iniare nande nera nachorire nera nabegete pache tunundi bwensi kubwatekana na yaiga nigo aborokiwa beskuru ejeiga bagokeire egetambokero ekyo. Jina naitwa Dennis Omondi, President of Nyamira National Polytechnic. Nataka kushukuru sana, nimeona the county government wameingiana na kazi yenye tulikuwa tumewaomba watufanyie, though ilibidi tuingie kwa barabara ndio watukumbuke. Saa hii tunawaomba tafadhali next time mkisikia kilio chetu mkuje before tuende kwa barabara. The cabinet secretary for Nyamira Polytechnic. In my side, I'm very happy, but naomba kazi umeanza, at least finish the work that you have started. Msianze kazi alafu mnaacha katikati. At least let's finish this work at least within shortest time, at least wanafunzi wasikie bora. Samson mitanya avuga kinomo mukaji wagaga nenari gosabanga ki kamuranje naende mo pare ye gare iguye be kwa moro muisaine naende saita ya ama libata ya takurura street rise chibe kwa muranje ekiagra bana tomanya tebisunteima abana bagotibogaria mbaiko etaboronge buya Hingo ribotare gatembe korwase wodi ejeiga ya itibo egotoka ime ye bunge ya North Mugirango county ya Nyamira Jefatigad December